This man. Hello, Cynthia. Cynthia, you are such a beautiful girl. Oh, you don't know? Yesterday I saw you. Your nyash just big like family land. I don't have anything. Cynthia, I have everything for you. The only thing I don't have for you is money. Hello? Chai. Hello, Cynthia, are you there? Hello? Yeah. Hello? Photo. No be juju be that. Cynthia, cut call. Blood of Jesus. I have everything for you now. Na only money I no get. What is the problem? Why are you cutting call? It's not going again. And they never leave you. They have left you behind. So I need to have money in order for me to enter a relationship. May God not allow them, make them kill you. Hello? This man. Mr. Chukwudi. Yeah, I just confirmed that you want to sell that your property. $5 billion. No be juju. No, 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 that money is too small for me. Don't shout for me. Talk with a low voice. I want to buy it. You know, what I was budgeting for that property was just $20 billion. You know? So, but what I have right here with me is 2,000 naira. Yes, because by next week, by faith, by believing, What? I will have 50 billion. So I can buy the property. Hello? Photo. No Hello? Be juju be that. Yeah! You don get mind, cut call. Don't want peace. You don get mind, cut call. I'm having faith that next week I will have $50 billion. You get mind, dey cut call. He's doubting my faith. He's doubting my belief. It's okay. No problem. Nigeria is not for you. This man. Last, last. Na olosho everybody go marry. Yeah! Just pray. Make your own no popular. Chai. Pray make that your own no cast. Photo. No be juju be that. I rest my case. Before dem go say I too talk. Tanzania, sorry o, sorry o. Inside that your relationship, another relationship dey inside. Shey na eyes dey pain me abi wetin dey do? You understand later. Jesus. No be my mouth you go hear say okra dey draw. It's not in my mouth. No, no, never. I can never tell you more than I just did.